Estados Unidos suyum Venezuela suyuta bombardeasqanpa qepanman Nicolás Madura hamisqakunta willakamun. Estados Unidos suyum imay kananta, politikapi tikrakuyman rinanta, petroleoman qullqi churananta, Nueva Yorkpi alli kay apakusqanta qawanja. Mana kasuspa ruraptinkuqa yapamanta ruranantam nin. Organización de los Estados Americanospa secretario Naubert Ramdin, Venezuela suyupi sasachakuymanta, Maduropa hapisqankupa qepanman hawka rurayllawan lluqsina kananta mañakun. Caracaspi hapisqankupa qepanmanmi, Nueva Yorkpa tribunalninpi Nicolás Maduro mana huchayuqmi kani nin. Venezuela suyupa kamachiqnin kasqantam niykuntaq. Warmin piwanmi narcotráficoman huchachasqa kasqankumanta sayanqaku. Yanatile llaqtapi kamachiqninkunam para, iskay runa kirinchasqa, wasikuna urmaykusqa, ayllukuna mana imayuq qepasqa, chaka urmaykusqa, tarpuykuna tukusqa kaptinku utqayman yanapanaman yaykuchinankuta mañakunku. Pusaqñi GNAFpmanta hurqunankunapaq qillqa mañakuy saqey, pacham 2026 watapa 18 enero killakamalla kachkan. Tawa puchaw diciembre killamantaqa, mana DNIpa yupaynillanwanmi tawa uy kama hurquna kanja. Ministerio de Cultura Manejo de Colecciones de la Dirección General de Museospi, 13 bienes mueblenta Patrimonio Cultural de la Nación Manchayar Hachin. Chaypim 6640 hispañolkunapa mana chayamusqanku watapi kaqkuna karqunku, chaynallataq 3363 histórico artístico suan etnográfico kuna karqunku. Kayqa viceministerialpa qillqa kamachayninwan rurasqaman karqun. Kamachiqmi Cuscopa 11 provinciankunapi, 36 distritonkunata llumpay para kaptin utqaylla yanapanaman. Decreto Supremo chusaq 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 kimsa yupayniyuq 2026 PCM wanmi churarqun. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.